Nyob zoo sawv ntxov rau uas ib tsoom phooj ywg ntxiv lub thwj hmo tshua tsis hais nyob rau tom YouTube nyob rau Facebook kuj ib yam nkaus yom. Hnub no kuv uas, hnub no ces nws yog hnub vas thib 2 lub 8 hli ntuj lawm na yom. Ces kuv tawm tuaj no ces tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv kuj pom hais tias peb kuj muaj cov tub cov ntxhais nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces yeej hais ncaj kiag hais tias yog nws kuj mus xeem nyob rau pab phej kis las yom. Ces xws li cov tus ntxhais nws kuj mus xeem dhia pas lossis yog mus xeem dhia rooj mab lauj, tej no nws kuj yog tau zeeg ib thiab. Ho nyob li ntawm uas feem cov tub no yom, xws li uas nim no cov tub uas mus xeem mos taus xais nyob rau hauv xeev Minnesota, ces tus tub uas nws tau mus xeem nyob rau hauv xeev Minnesota no thiab, nws kuj mus xeem ib zaug nyob rau hauv xeev Xeev Kas Xis los nws kuj ua tau zoo thiab, ces hnub no nws kuj los mus xeem nyob rau hauv xeev Minnesota no los kuj ua tau zoo, kuj tau zeeg ib thiab. Ces pom tau hais tias nyob rau xyoo 2021 no ces nws kuj yog muaj peb cov tub cov ntxhais uas hu tias keej tshaj lij no mas mus rau uas sab tim Amelikas. Kuv thov qhuas nej na, thov qhuas nej, thov nim no nqa tes hwm nej na, vim rau qhov hais tias thaum kuv hais li ntawd, kuv xav tias tiam no kuv yug los ua Hmoob xwb ces nim no tej zaum tiam 21 no mus rau yav tom ntej ces tej zaum tsim nyog lawm na, peb los ua ib sim neej Hmoob ces peb tsim nyog. Tab sis qhov tias kuv yuav tu siab mas kuv tu siab me rau qhov tias mus rau sab uas nim no peb cov nyob rau tom qub qab no ces peb yog cov tsis txawj tsis ntse no xav, peb yog ib co ruam ruam xwb ces tog kuv hais tias peb ruam na, peb niam peb txiv, ho peb pog peb yawg lawv los ua neej poob qab yog neeg ruam tsis txawj tsis ntse, neeg quav yeeb, haus yeeb, ho nyob pem toj siab, ces tsuas paub tias tu npua kom rog rog ces tu txiv qub npua ob tug peb tug kaw nram nkuaj ces muab coj los txog tsiab peb caug ces coj los tua ces tua ob peb tug ces kib tsheej plhaub taub roj coj los haus yeeb xwb na. Ces los mus rau yus niam yus txiv los kuj yog hais tias tseem coj cwj pwm raws li ntawd thiab no mas, ces tseem ua haus yeeb thiab no na, ces tsis muaj kev kawm txawj kawm ntse ces thiaj li mus tsis tau rau uas thiab, ces nws thiaj mus tsis tau rau sab teb chaws tim nej. Ces thiaj li uas ho mam toj los rau peb cov uas me tub me nyuam no ces peb mam li uas los mus pom teb pom chaw. Peb xab maim no ces peb mam li pom hais tias teb chaws phav thab nas, teb chaws txhim kho, nim no kam noj kev haus zoo li cas rau li cas no los peb thiaj li uas mam li los kawm. Ces peb mam los kawm rau uas ib qho zuj zus ib qho zuj zus ces peb ho tsis yog tias mus kawm kom siab siab kom txawj txawj ntse thiab lauj, ces peb tsuas yog tias mus kawm paub tus ko tus qhom nyob rau peb teb chaws Nplog na yom. Hais raws li teb chaws sab tim Amelikas txawv teb chaws ces puas tias mus kawm paub tus ABC xwb los yog mas nws zoo li ntawd xwb. Ces muab hais tham yooj yim li no, es kuv zoo siab hais tias nim no kuv pom tus tub uas Tshaj Lij tau mus xeem mos taus xais nyob rau uas tau zeeg ib nyob rau vas thib 20 lub 7 hli ntuj los no, los mus tau peb hnub no ces kuv rov qab los pom thiab ces kuv thov qhuas, ces kuv thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws ho los mus saib li os peb plaub nas this tom ntej no ntxiv thiab. Es nim no seb nws ho ua tau zoo npaum li cas. Ces kuv yeej zoo siab thiab thov qhuas nej na, vim rau qhov tias nej yog cov txawj cov ntse, nej mus rau sab tim nej ces nej yuav rov qab los qhuab qhia peb cov nyob rau sab teb chaws uas nim no ti ntuj qub qab no kom peb txawj ntse thiab es kom peb ho xeev xwm es seb peb tej tub tej ntxhais ho puas xyaum txawj xyaum ntse li nej thiab. Hnub no thiab tam sim no uas tus tub Aiden lawv tos nws tuaj puag nram California tuaj mus xeem nrog rau lawv cov nyob rau hauv lav Minnesota hauv no ces nyob rau hnub Saturday no, vas xaum no ces nws muaj peb qho xeem, tiam sis nws nyuam qhuav tas ib qho xeem no nws xeem nrog rau lawv muaj uas 45 leej, ces nws tau thib ib uas tag nrho ntawm lawv 45 leej ntawd rau qhov uas first race nyob rau tag kis no vas xaum no. Ces nws tseem tshuav ob qho race ntxiv seb nws ho puas yuav uas tau thib ib ntxiv rau ob qho nws yuav xeem rau tav su no thiab tseem tshuav peb qho nyob rau tag kis. Tiam sis nyob rau uas tam sim no nyuam qhuav tas ntawm no ces uas nws tau thib ib rau qhov first race ntawm no tag nrho rau hauv lub lav Minnesota hauv no. Nyob rau lub uas hli no ces nyob rau vas thiv tas los no ces tub Aiden nws xeem rau lawv qhov professional race nyob rau pem lav Wisconsin pem tas ces lawv sponsor nws los mus rau hauv Minnesota hauv no, ho los xeem hauv no rau hnub vas thij 19 vas thij 20 ntawm no. Ces tas ntawm no ces peb yuav mus rau puag pem Washington State, yog pem Seattle, Washington pem. Ces nyob rov rau lwm lub vas thiv ntawd ces nws yuav xeem nyob rau Washington pem tas ces nws ho rov qab mus rau California ces nws ho mam rov mus xeem nyob rau nram California nrad ces tseem mus ntau ntau lub uas lav ntxiv rau uas ob peb lub hlis tom ntej no thiab ces uas nws thawj zaug tuaj mus xeem nyob rau hauv lub lav Minnesota hauv no tiam sis nws kuj ua tau zoo kawg nkaus, nws ua tau zoo kawg nkaus rau qhov nws thawj zaug tuaj hauv no thiab nws thawj zaug tuaj khiav rau lawv lub tshav hauv no ces uas peb sawv daws xav hais tias tej zaum yuav nyuaj rau nws rau qhov nws tsis tau khiav lub tshav no dua, tiam sis mas tag nrho lawv sawv daws mas lawv yeej khiav khiav lub tshav no lawm ces lawv cov nyob hauv Minnesota no ces lawv yeej khiav lub tshav no, ces lawv yeej paub paub lub tshav no lawm ces peb sawv daws kuj xav hais tias tsam nws tuaj ces nws ho tuaj used to lub tshav no, tseem tuaj pib kawm dua lub tshav no, tsam yuav nyuaj rau nws no, tiam sis mas uas nws qhab nab uas mechanic thiab nws cov manager lawv kuj hais tias nws yeej yuav ua tau no ces nws nyob rau hnub no nws kuj ua tau zoo kawg nkaus, nws tau uas thib ib uas nyob rau tag kis no lawm ces ib me pliag seb nws ho yuav ua li cas ntxiv. Ces ua li os hais los no na yom, ua li os nej pom tag los no ces kuv kuj muaj kev zoo siab vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nyob rau sab tim Amelikas, nej yog cov txawj cov ntse, nej yog cov uas mus xeem kis las tau lam dav tiag tiag, tsis hais Hmoob Thoj, tsis hais Hmoob Lis, tsis hais Hmoob dab tsi los txhua txhua xeem Hmoob ces hu tias yog cov mus rau sab teb chaws Amelikas ces thiab mus tau rau sab teb chaws Fab Kis, mus rau txawv teb chaws sab nraud lawm no xav. Ces nej ces yeej yog tib co txawj ntse na, yeej hais ncaj kiag tias, kuv ces thov qhuas nej lauj, tib co txawj ntse tib co tshaj lij xwb yeej ua tau zoo li tiag li na. Ces kuv nim no zoo siab hais tias tseem tshuav peb cov Hmoob, cov niam cov txiv, cov txawj cov ntse, cov siab dawb siab zoo nyob rau sab ntuj tim ub, nws kuj muaj kev txawj kev ntse nyaj ib hnub twg lub teb chaws no tsis muaj mob muaj nkeeg lawm ces nej uas yuav rov qab los qhia peb cov tub cov ntxhais kom uas nyob rau tom qub qab no los kom peb ho txawj ho ntse, kom peb tej tub tej ntxhais ho dhau mus ua ib tug tub tshaj lij ib yam li uas nej cov uas ho tau mus rau tom hauv ntej thiab no xav es kom nej yeej yuav tsum muaj ib hnub twg hais tias nej rov qab los qhia rau peb cov tub cov ntxhais, peb tej me tub me nyuam uas nyob rau tom uas nim no qub qab tom no kom txawj ntse thiab. Ces kuv yuav thov kom uas nim no Vajtswv Tswv Yexus nchuav koob nchuav hmoov foom koob foom hmoov rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, tsis hais tus laus tus hluas, tus loj tus me, tus rog tus yuag, tus zoo li cas los xij na, nyob rau txawv teb chaws yom, teb chaws Fab Kis, teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, Australia, nim no kom nej tau koob tau hmoov, es nej ho yuav rov qab los qhia rau peb ho nim no haiv Hmoob uas tseem ruam ruam nyob tom qab es cov ruam ruam zoo li kuv no thiab. Ces thov kom ho nim no Vajtswv Tswv Yexus foom koob hmoov nchuav koob nchuav hmoov rau nej, kom uas nim no nej txoj kev txawj ntse, nej txoj kev uas muaj yeej mus kom nws suav hnub suav zoo, suav hnub suav uas nim no mus rau yav tom ntej kom uas peb ho nim no cov tom qab no los kom nej los qhia es peb thiaj li tau kev uas nim no sib pab sib txhawb nqa es kom peb ho nim no txawj sib hlub txawj sib hwm mus rau yav tom ntej xwb. Ces thov kom Vajtswv Tswv Yexus ho foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, tus uas mus rau tom hauv ntej kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces nim no hnub tom ntej lossis yog khib tom ntej no peb mam li sib ntsib dua. Tsis tag li ntawd los leej twg ho nkag los tom qab los thov tsis txhob hnov qab thiab los pab niam tiv tas pub rau kuv thiab. Es nim no kuv lub neej txom yeej txom nyem, kuv ho ua tej yam khib video dab tsi tham txog kev txom nyem li cas los nej thiaj ho pom thiab. Ua tsaug.